TDP amei ahin pen abangphutin a-channel tin pen kevan pherangke atum aphan kechengsi nanglitum, nelitum nangkachopha ateng pen laso press meet along kachetongdun thek apot nelitum ahin kachesong akardom pajirlo. Si chengche aphrang aphrang nelitum Karbi Lo Charli Asong keklemrap nelitum ajirpo do, la dutin aphan sitame chepachiniji aphansi neli apor ano kechengsi neli ahin pen chepachinipo. Kardom, neli men Samson Teron, neli Karbi Lo Charli Asong TDP amei a-president mate amei. Tangte atum aphan kardom, neli men Biswajyoti Teron, neli gongchunbang Karbi Lo Charli Asong TDP amei. Kardom, neli men Jebin Kro, neli West Karbi Anglong District along AGS pusi. Kardom, neli men Sarthe Ronghang, neli Central Committee along Executive Member, lapen West Karbi Anglong along dun meiphu. Kardom, neli men Babu Rongpi, neli Central Committee along member. Kardom, neli men Thare Birsing Kro, neli KSA West Karbi Anglong District along Assistant Secretary pusi kibo. Kardom, neli men Thare Joysing Hanse, neli Kolonga Branch Committee along Secretary arpusi dengpon. Kardom, neli men Rensing Rongphar, neli KSA Central Committee along klembangpo. To, choro parlo do aphan sitame si chengponlonang. Pini jasemet pet Karbi Lo Charli Asong TDP amei ahin pen press meet phan nangkok alamthe abang ke lahelo. Non hejong kedamtang Council mate Karbi Anglong Autonomous Council atum ahin pen TET asatlang labangso screening test, written test lahai sitame pidam do thailo. Lapen non abang ke non ajir dingdelo pusi nelitum birta longdunlo je Council atum ahin pen non hala anghoi kepaplengji aphan laso prapjin pen doponpo pusi nelitum arjudunlo. Lasi labangso Council pen labangso kamatha education kapamepji ajok pini along along a-school along sitame laso teacher kekom ajok mate thanbang kekom ajok laso aphai pepat nangji pu kamatha pen ansose Karbi a-students atum sitame akangtui angdeng kacharlidun thulongji aphan pini foundation along kapemeji aphan pu kamatha pen LP lapen UP along non prapjin pen TET kepa asatlang thulong tang a-candidate atum aphan alangtum appointment kepi aphan alangtum appointment kepiponji alamthe nelitum angkrak pen birta longdun. Lasi labang ke jasemet pet Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame itum chorolo, lapen alangtum laso decision abang ke welcoming decision lo, mesenlo. Te puvoiphit sitame ladak nelitum alangtum aphan ning aklong pensi kachiningri. Isi kachiningri kangtung abang ke lahelo. Pini Karbi Anglong along abang ke ke-ongdung ariso ejang atum abang ke dak ke lo kethek aphai abang ke non ke nangbat bom asonsi theklonglo. Lapen educated unemployed abang ke itum ongpik asonsi nangklang. Si laso along abang ke non Karbi Anglong along lo kethek ariso ejang atum sitame laso TET ke-untang atum sitame dopiklo pusi latum abang laso non Council pen laso anghoi kepapleng along abang ke latum sita isi avarsai longdunpo pusi matha. Si ladak abang ke itum kipu kangtung lahelo. Itum 80% Karbi Anglong along kedo Karbi arat mate ST arat atum abang ke dak keduk kelak arat saide. Lake itum kadokave ta thekphrang alamlo. Lasi ladak abang nelitum kaphere phon alam dokok. Nelitum kaphere phon abang lahelo. Je Council atum mate authority atum pen laso appointment kipi ahut abang cash for jobs abang klemkledet nangji pusi itum chiningri kangtung. Ladak abang ke komane Council authority along kachirapdun atum jongsi komane cash for job akam klemdet pulo tangte Team Karbi Anglong kejapon CEM akehai Tuliram Ronghang alangli ahin pen sitame strict action chi-endunpo pusi nelitum pen ning thelo lapen chiningrilo. Athe abang ke pini langdam nang laso adim jongsi konane konane jongsi cash for jobs asong nangdokoklo pulo tangte ke-ongdung abang ke keduk kelak laso kethek le dokok seta keduk kelak arat laso atum abang ke laso candidate atum abang ke longdundedetji a-chances dopik. Lasi khei pachingthurji pulo tangte la keduk kelak arat atum aphan kangthurpon ke akenangsot si laso kangthurpon abang ke ladak isi chances dolo. Dak jongsi pini transparency maintain lo, dak jongsi tangka maha pathe thepin pen kethek ateng pen jongsi ingvai ponlo pulo tangte ladak abangke Karbi Anglong, Karbi Anglong kedo Karbi riso ejang atum kethek atum latum abangke avarsai longdunpo. Jongsi ladak abang jongsi konane konane laso transparency avedet pulo tangte lake keplang atum habang tangka maha kedo atumsi longle thot le thotpo, keduk atum abangke lu le thekdun sitame ba qualified dun atum sitame tangka maha kepadodunledet pen ajok longdundedet pulo tangte mo non aphi abangke latum la kelongdundedet atum det le aning kipung chotji kali, labangke non ephrang laso lo kacharliji asomar atum sitame ba komane komane teacher aphan aning kehang, lo kethanji aphan aning kehang asomar atum sitame kedo kelang atum abangke dak masi demoralize aji. Pi apotlo demoralize aji pu alam ningkan atum. Lasi non itum thekdam longlo, kedamtang APSC le punon kaprek kaprek state service along le punon hadak abangke pini itum theklong. Transparency dopiklo, hadak abangke sakori sitame kethek atumsi kelonglo. Lasi itum hala appointment letter kepi arni sitame abhag bhag atum ke alanglitum ha keduk kecheng pen ke lo kacharli aso history chethanpo. Pini an keduk lapu-an a-situation pensi pini lason nangkeman, pini la-an nangketheklong, jara pola nelitum pini abangke hadak ke tangka kapathethedet apotsi hadak ke keduk kelak along a-osomar atum ahem pen nangke lason nangkethek a-osomar atum sitame pini abangke komane ACS manlo, komane bang APS manlo, lapusonsi All India along pusitame ilitum UPSC along sitame hadak abangke tangka maha pathethedet ajoksi pini itum hadak ahokpet akethek atum kan kangvai ke itum thekdunlong. Lasi council atum sitame labangso ateng follow dunpo, halaso footsteps follow dunpo pusi itum ning thelo. Lasi Karbi Lo Charli Asong ahin pen kejutsi kachiningri ke lahelo, Karbi Anglong kejapon Team Karbi Anglong a-leader mate asongjapo akehai Tuliram Ronghang pen danglok alangli sangho atum la non ephrang la non malom kachethan sai laso appointment kepiji alamthe along nanglitum jasemet pet tangka pathethe ra Karbi Anglong along kedo Karbi mate ST candidate a-osomar atum aphan on merit basis alanglitum aphan top priority pi pen labangso job along anuttin aphan kepaludun-etji aphan ke nanglitum ardi piponpo pu neli ning thelo. Seta tangka maha avedet apot itum ke sakuri ke ne jong hile lo than ingtung seta laso job abang ne longdunde pupo, laso abang kapadai abang dokokpo. Lasi pini council atum aphan sitame nelitum ahin pen chiningrilo, batai batai chiningri ke lahelo. Labangso laso appointment kipi abang ke lake non esam abang ke langdun pemelo. Aphrang sitame nelitum do pu nelitum pudamde sitame non dokok na pusi kiri pon pusi nelitum pen chiningrilo. Chelangdun peme nangji la Karbi Anglong along kedo-an la Karbi ariso ejang atum kethek kere laso TET along kepass tang laso atum aphan abang ke tangka en-e pin pen, tangka maha en-e pin pen latum kethek ateng pen chelang itum aphan ke sakuri abang ke pinangpo, mate job abang alangtum aphan pen papleng pinangpo. Lapen ako nelitum pu kangtung abang ke lahelo. Kedamtang along setame aphrang laso appointment kipi along setame halaso abang ke nelitum langdam theklongji, ke-ongdung abang ke non ST atum si halaso ke kelong ke-ong. Apotsi non abang nelitum ke pudun thippo. Karbi Lo Charli Asong atum ke pudun thippo abang ke lahelo. Nelitum aphan si kapanong an van chadilo apotsi labang ke non esam abang ke ST atum aphan si a priority pipik nangpo, lapen ke-ongdung asi nata lake ST osomar mate Karbi osomar atum si lake laso a job abang ke raikom pinangpo pusi itum council authority aphan pudun kangtung. Lasi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen alanglitum aphan ning chethilo, council atum sitame la appointment a process abang ke transparency pensi klemponpo pusi non ke nelitum ning thelo. Lapen nelitum ahin pen sitame abangphutin aphan sitame, a candidates atum sitame, alanglitum sitame laso appointment along konatne anomalies dokok pulo tangte KSA atum sitame nangpachini nangji. Lapen nelitum lahai anomalies kedo along abang ke Karbi Lo Charli Asong atum abang nelitum kroidun thekthe apotsi nelitum ke chesong pidunji, athe Karbi Anglong along kedo Karbi ariso ejang atum jongsi pini dak lahai a job longdunlo pulo tangte ilitum economically develop po, economically jongsi ka-develop lo pulo tangte education ta prapjin pen itum ka-develop ji a chances dopik. Athe abang ke itum osomar atum aphan lo kapacharliji ansose ilitum angkangtui angdeng an pacharli damji aphan sitame ilitum laso economic jongsi sound lo pulo tangte ilitum osomar atum sitame ansose lo kacharli along sitame kerap longponpo. Lasi ajatin, asitin asong atum aphan sitame neli kachiningri thu kangtung ke lahelo, nanglitum sitame kadokave ta laso aphuthak apot langdun pangching nangji ba langdun char nangji, pini KSA atum det kali, kaprek kaprek asong atum sitame laso non laso appointment kepiji a-process along ba kadokave ta langdun pen transparency kapa-maintain vekji aphan pini ilitum kadokave sitame arpulo pu abangsi neli alangtum aphan chiningri kangtung.